Claro. 2-0 está la cuenta a favor de Sporting Cristal aquí en la Florida. 2-1 en la llave. Viene el centro, pelota largo. ¡Golazo! ¡Golazo! ¡Espectacular! Y bate al portero Córdoba. Fue Espinosa el autor del tanto, el 25. Espinosa pone el descuento y empata la llave. Gol de Universitario, gol de Espinosa. ¡Gol! Mi pronóstico es que Espinosa va a ser jugador de plantilla titular en Liga 1. Le está vaticinando un buen futuro Espinosa. Sí, sí. Va tocando Rivera, Espinosa. ¡Qué buen servicio de Espinosa, el cabezazo! Pero qué tal pase de Espinosa para el pivoteo. Jugada por parte de Universitario, es excelente el pase. Más que un pase, tiene un pincel en el pie Espinosa, quien se lo pone a la cabeza de Tenorio y doble. Hace una diagonal, sigue Cubas. Va a venir el toque de pelota ahora de Espinosa. Ahora está recogiendo en Sueta. Espinosa, crece el aliento del cerro. Viene con todo. El sonido, linda imagen. Paiva. Sí. Jugada en corto por parte de Espinosa y el golpe de cabeza. Balón para Torres. Va presionando el equipo de Universitario. Espinosa. Apoya a Tenorio. Espinosa. Qué buen pase de Espinosa. Por la izquierda.
Cubas. Iba a luchar Espinosa. Espinosa, tiene criterio este chico. Sí, Espinosa. Criterio, solvencia con la pelota, sabe a dónde ubicar el pase. Siempre mira antes de la jugada y está adelantado 1 o 2 segundos. Torres, Medina, Espinosa. Va abriendo la cancha, Arévalo. Que dicho sea de paso, se ha adueñado del medio sector. Espinosa, otra vez en el reparto. Es el campeón del torneo de reserva, pero todavía falta Espinosa. Espinosa remata. Y la marcaron, ¿no? Toca por la izquierda. Herrera. Allí va Herrera. Va marcando Espinosa. Herrera. Sigue Herrera. Espinosa quiere quitar el balón. El 27 de Universitario. Espinosa. Va a jugar Espinosa. La pone en el área. Qué buen servicio de Espinosa. Qué buena vista que tiene este chico. Va jugando Espinosa. Astudillo. Espinosa. Sale jugando el capitán. Rondoy, la tira larga. Recupera Espinosa. Al ataque Universitario. 4 minutos con 42. Espinosa.